Hi, and welcome to a video about sickness. This is going to be sentences and words that you need to know when you want to explain to someone that you are feeling ill, or if you're sick, or what to ask people when they are sick. So, pay attention. I think I am sick. Jeg tror jeg er syk. Jeg tror jeg er syk. I am sick. Jeg er syk. Jeg er syk. I have become sick. Jeg har blitt syk. Jeg har blitt syk. I feel bad or feel ill. Jeg føler meg dårlig. Jeg føler meg dårlig. And then to some of the sicknesses you may have. I have a fever. Jeg har feber. I have a cold. Jeg er forkjøla. Jeg er forkjøla. My nose is like full. I don't know what you say, but it's when you have too much yucky stuff up your nose. Jeg er tett i nesa. Jeg er tett i nesa. It hurts in my throat. Well, we say, I have pain in my throat. Jeg har vondt i halsen. Jeg har vondt i halsen. And here you can have pain anywhere. Jeg har vondt i hodet. Jeg har vondt i magen. Jeg har vondt i kroppen. Hode, head. Mage, stomach. Kroppen, the body. I think I have the flu. Jeg tror jeg har influensa. Jeg tror jeg har influensa. I'm coughing. Jeg hoster. And you can use words like headache, hodepine. I have a headache. Jeg har hodepine. Or toothache, tannverk. Or migraine, migrene. Jeg har migrene. And for when you're feeling nauseous, I am nauseous. Jeg er kvalm. Jeg er kvalm. Or I just feel bad in my stomach. Jeg er dårlig i magen. Jeg er dårlig i magen. I'm throwing up. Jeg kaster opp. Or what you call the stomach flu in Norwegian. Omgangssyke. Jeg er omgangssyken. If you have a fever, you usually say how much your fever is, and that's in Celsius degrees. So, jeg har 38 i feber. Jeg har 39 i feber. Jeg har 40 i feber. So, 38, 39, 40 is usually the fever numbers. If you're 40, 41, you're like very, very, very hot, and you should go to the emergency room. Do you have some painkillers? Har du smertestillende? Har du smertestillende? Or we call them headache tablets. Har du hodepinetabletter? Har du hodepinetabletter? Or we just call them by their brand. Ibux, Parasett. That's the two most common painkillers in Norway. Har du Ibux? Har du Paracet? Do you have cough syrup? Har du hostesaft? And then some sentences for the person who is asking the sick person how they're feeling. Are you feeling better? Føler du deg bedre? Føler du deg bedre? Are you healthy? Er du frisk? Er du frisk? This is not healthy, like in you have a good health, but when you, this frisk is the opposite of sick. And then when someone is sick, you wish them better health. You say god bedring. God bedring. This is happy bettering time. Like, I hope you have a good and fast recovery. So happy recovery, kind of. Hope that you learned something and find this useful, and good luck with it.